Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecór bái endóre añí Allar waste tuáñrattú maf sair, añár hotá loi bezar noóiba. Montor tuáñrar deccán sázin óiye, ekkán musolman dec buli hoiyóre Bangladec nam diyé, 54 bosór óiye, 54 bosór óiye. Tuáñrar ziín niki ehón zuddó, mutti zuddó buli hoiyóre, baade íbar nam ki nam? Eggúa de asé de bicí, ehón mutti zuddó de asé de nayika. Nam mam foórai giyói diya. Te añí bidiyó iyan nidiyán, eggúa de Cena Mezor. Íbar nam mane Deluwar, Mezor Deluwar. Ibá ziyán niki eggúa ziura giya Háleda Ziyar babote ziyán hoór diya. Te báiyain, ziín mutti zuddó accíl, fúrai giyé goi, kessú asé. Ziín basi asé ítarattú, ítara zodi se Pakistanottú maf nosaádde óile, tará iman loi moronor dó mosibot asé. Ar tará yíanoré mutti zuddó bóli hoódde óile, tóile tará de asé de din Islamor babote kessú no zane. Añí bicí ajib ói, añí taajub ói. Bangladecór mazé ulama ókkol bicí dhoóñr dhoóñr asé. Tará yían ekkán musolmanor dec hísabe tará de asé de madarasar mazé foribálla suzuk subida fa, kitab wagaira loiyaré taráttu suzuk subida asé. Baade tuttura de asé de alem ókkol asé, tará de asé de yíanor babote kessú nohó. Yían zuddó hondilla óiye de, toi yían óiye de biyaram. Toi asolor mazé tará zodi toba no gorédde óile, Bangladec síla goijjé de yíanottú Allar hañsé incáallah taráttu dóra há foribó. Kiyá? Tará ekkán musolman cóktire báñgiyóre kaferor cóktire barái diyé. Yá baade deccán ati azad óiye, deccán tará azad goijjé, mutti zuddó tará eçé misá tisá hoóiyoré boóut manúic maiyafuain nizzaton óiye endilla moijjé toijjé buli hoó. Ó Fozlul, Fozlul, Fozlul bóle íbar nam, mutti zuddór mazé baade bicí mutti zuddó, Fozlul buli hoó, íbaye bicí gola façe bande asé de hoó. Din Islamor babote ki zana asé hozani. Ulama ókkole yíanor babote kessú nohó, kiyólla yían ítara zane. Duniyar eddúror mazé giyói de kiyólla. Duniya yíanor mazé Allaye nobi ókkol ar nobi ókkol di façailde, rosul ókkol di façailde kiyólla. Óto de híyottor mazé yó duniyabi elómdar ókkol de asé de decór hókumot goijjíl. Montor nobi ókkolor ejazot loiyaré goijjíl. Te moloi ókkole rasta hían eri di félaiye ehón. Hás gorí, sák gorí ulama ókkole de asé de, dini alem ókkole rasta hían eri di félaiye. Ze rastar mazé boiyóre, ze kurusir mazé boiyóre, kuthi kuthi maincór de asé de bisar asar sole, amanot ókkol táke, baade maincór de asé de hána fina, maincór de asé sola firar, ain kanun ókkol táke, zaga hínor mazé din Islamor zane de manúic no boiye ehón. Inde asé de boóut bosór, boóut cót bosór age lóti yían óiye. Te tuáñra só, tará deccán azad gorí baade honó uggúa neta dó cúndor gorí mori no farer. Cék Muzibore mari félailo, Cék Muzibe baccál goijjé, mari félaiye, accá osubida nai. Ziaur Rohmane ki goijjé? Ziaur Rohmane to baccál no goré. Híba de bohudoliyo gonotontro goríbolla buli, demokresi goríbolla buli, duniyai loi beggún loi taallukat táibolla buli, híba ham goijjé, híbare mari félailo. Yá baade hodún moloi ókkolore kún gorí félailo. Baade zuddó foráti buli hoiyóre bisar goilló, 10-11 zon híya mari félailo. Asole zibá zuddó foráti buli hoór, zine zuddó foráti hoór, hítarar bisar ónsa. Kiyá? Pakistanor hañsé taráttu maf saá foittó. Musolmanor cóktire din din báñgi báñgiyóre aijja eddúr foijjonto ainné de. Hétolla ehón musolman ocáhai, musolman fiça hár. Yá baade Pakistanor mazé só, zibá musolmanolla buli ham goríbolla e hátkana de asé de mati uiththíl, zibá giya Pakistanor Imran Khan. Tañí uggúa de asé de cricket kélattú uçíyore de asé de cricket kélar mazé endilla uggúa gom manúic Allaye raikkíl. Toi íba musolmanor fokké zettó ham goré. Toi íbar ekkán gollot asé de ki, hé to sorasori de asé, toratori de asé de, musolmanor hamoré de asé de, kúttai félar cesta gorí no fare. Kiyólla, yián Allar nobir itihasóttu luwa foré, hétolla Emran Khan dini cíkka hoddúr asé, añí hoi no fari, montor íbar hammín borabor óiye, montor jozba age giyé, cókti fissá age giyé goi. Cóktire de asé de íbaye ful no goríbar agottú, híbar jozbare age loi giyé. Jozbare age loi zonor zoriya duniyaiye thar gorí feli faijje. Duniyaiye zettó thar faiye, Emran Khanore de asé de ziyolot góla félaiye. Songsodor mazé de asé de fostab bút aní baade Emran Khanore góla félaiye. Hétolla honó uggwá manúcottú dini Islamolla báfa giyan buddí tákde óile cóktire de asé de toiyar óibar age nizor pawaroré de asé de maincóre zanai no don sa. Zubanoré de asé de dilot asé de hotáre maincóre zanai no don sa. Yíanoré Allaye Kuranor mazé mana goijjé, guboraibálla hoiyé. Zendilla Allar nobittú añárattú cíkka luwa foittó. Hár uggwá musolmanottú añárar Allar nobir torikattú de asé cíkka loon sa. Cíkka loibálla añárattú foroz kiyá? Zeéñtte Mokkattú zaiyaré zibá uggwá niki sutti óil, sutti híbar mazé de asé de, bicí de asé de, ki óil? Allar nobir sáñti ókkol, gorib gonda manúic ókkol bicí zulum nizzaton háil. Zobordos zulum nizzaton háil. Hubaib de asé de íbar mazé dóra foijjé, Hubaib ore de íbar mazé goromor mazé, moidanor mazé síñar di raitó de. Ze maincé Saudi Arobot aiccé, tará hoi fare moidanor, eriyar moidanor hálot. Moidanor mazé baluin hondilla de gorom ba ar hondilla de moidan. Ze maincé Saudi Arobot aiccé, tará hoi fare. E Hubaib ore moidanor mazé síñar di raitó de, thaim híbat, ódor sutti goijjíl de híbat. Te Allar nobi, nobi ónor baade yó Allar nobittú bordac gorá foijjé de kiyólla? Allaye jihád de asé de, honó ekkán ayat kiyólla nazil no gore, nazil kiyólla no gore de, Allar nobir hañsé de asé de, te goríballa kuwoti cókti nai de hétolla. Goríbar thaim no de hétolla. Toi ekkán sukti kiyólla gorá báiye, sukti híyan loiyaré forazito goráiballa. Allaye haré honóttar mazé hondilla sukti loiyaré, ducmon ókkolore de asé de forazito goríbo de yían Allah behétor zane de, hétolla bóli Allar nobiye de asé de. Allar nobire jihador ayat nazil no gore, montor de asé de, sutti gorá báiye, sutti híbar mazé yó bicí Allar nobir sáñti ókkol de asé de, gorib gonda manúic ókkol. Allar nobire nobi buli ekrar goijjé, ekin goijjé. Baade ítara din Islam kobul goijjé. Héndilla maincóre bicí zulum goijjé. Zulum gorónor fore yó zetodin ayat nazil no, etodin Allar nobi jihad no gore. Ayat nazil ói baade jihad goijjé de. Añár hotá iín to abar de asé de kessú maincé añárar uore loi zaito saibo. Iín de asé de Kuranor mazé Allaye hoi diyé. Híyottor mazé Allar nobi accíl de hétolla bóli, Allar nobire de asé de, híyan gorá bail de, kiyólla híyantu din Islam cúru óibo de hétolla. Din Islam cúru óibo de hétolla bóli, Allar nobire gorá bail de, jahiliyotottú fíraiyóre maincóre dinor uzu ana foredde, hétolla ottó híba héndilla accíl de. Ottó híbar mazé hétolla toratori jihad gorá no baade. Toi yá yó añára musolmane bicí aró zulum háiyum. Kiyólla? Añára de asé de añárar bútore endilla endilla hodún manúic toiyar ói zagói. Baade ze maincé de asé de honó uggwá ducmon loiyaré mukabela goitté dhora, ze manúiccúa de asé de din Islamor furafuri obiggota no raké, baade bisar asaror honó kessú niyontron no táke, héndilla manúic ókkol añára musolmanor bútore de asé de hókumot ói zagói. Zendilla Imran Khan, tañí uggwá de asé de hás gorí dinolla bóli, Islami malik ókkolla bóli nize baze báippil, Keéngorí Islami maliyok ókkol ettefak óiyoré, baade musolman beggún ekjut óiyoré, dec beggún uggúa óiyoré, musolman uggúa somproday keéngorí duniyair mazé izzot gorí solibó de, zeçé miskin fukara ókkol zulum hár, iínoré keéngorí dobon gorá zaibó de, iínoré keéngorí basaiyóre tulá zaibó de, Emeran Kán yían báippil. Báfiyoré besarattú de asé de, bútore bútore tañttú de asé de age híin gorí faribálla ekkán cókti toiyar gorá foittó, tañí de asé de akoliyotoré age loi giyé, cóktire fissá raidi bóle. Cókti mani ki? Pakistanottú ki cókti nai de ni? Pakistanor ziyán cókti asé, yían age tañr átor mazé aá foittó. Emeran Kánor átor mazé aá foittó. Sói baade de asé de íba arekkán decór musolmanoré basaibálla rasta gorí faittó de, át di faittó de. Toi Emeran Kán hókumot accíl de ottór mazé furafuri senabahini de asé de Emeran Kánor niyontronot no accíl. Tañí ottó híbar mazé Afganistanor de asé de sáaijjo modot goijjé. Amerika agat háiye. Amerikattú baiddó óiye Afganistan eri dibálla. Te eri di zaiyóre baade Emeran Kánottú ziyól hára foijjé. Ei ze aijjó ziyólot asé. Morani ólo ne zindani ólo Allah malum, Allaye hefazot gorouk. Allaye jane niyolibálla buli. Allaye tañre de asé de ziyólottú asanor sáte bair gorí douk. Ar musolmanor dec ekkán Pakistan, Pakistanor zin hókumot asé, cókti asé, tará de asé de furafuri Allar dinoré maniyoré solibálla buli Allaye dinor uore tuwajjo gorí douk. Te yá baade aijja Háleda zinda asé. Háledare eddúrot tola loi giyé de Hasinaye. Yá Hasina fáñci dái faiyé. Yá Hasinaye untú pelain goríyoré Háledare de asé de keéngorí Hasinar age mittu goríbo de, híyanor mazé íba uñite fori laiggé. Zite bate laiggé. Bangladecor maincé ziín hoibó hoók goi. Tarár báfa ar dhoilla de kiyólla, tarár zuddó ar dhoilla. Tarár de asé de ziyán dhemak asé yían wac gorí felair. Cek Mozibore diyoré Indiaye Bangalir dhemakoré de asé de wac gorí felaiyé. Te héçe kessú de asé de, sambadik ókkol hók hotá hoó, Iliyas Husen, baade eggúa de asé de Fenaki Bhutto, eggúa Kolonel Sorowal, ítara kessú hók hotá hoó, hók hotá hoileyó eçé hítara cóktire de asé de honó estemal gorí no fare, hókumot to ar ekzonor átot. Toi ehón Háleda ekkená gorí doromoro mikkama óil. Ehón zettór mazé Hasinalla fáñci dái óiye, Hasinattu mone hoódde ki Háledare híbar age mittu dekíballa. Allaye no marile bondaye mari no fare, incállah. Allaye Háledare zinda rakók. Aññí ek, añáttu kinire, añáttu yó arzu tamanna asé, aññí Bangali noóileyó. Mani, Hasina duniyait táite ek dinolla óile de asé de Prime Minister óibolla añáttu ekkán arzu asé. Kiyólla Háleda hoóde íba, íbar jisimor nirafotta zeéne ók goi, íba decór pablikor uggúa nirafotta accíl. Decór pablikor sombottir uggúa amanotdar accíl. Decór pablikor uggúa de asé de niyontronor bútore amanotdar accíl. Aññí maiyafua íbare yíanolla bálobaci. Kessú kessú ham de asé de duniyair dóla ókkole tal diyóre goráiya fore. Nogoillé fare, nogorón na óiye de tuáñr iman de asé de powerful, gorón na óiye de tal diyóre gorón, duniyair cóktire dhoron yían eriya. Te yá baade Bangladecór hálottan dinottú din endilla ói zargói de honó maincóttu suc firi nuaiyér, báfa sinta cóittogan nuaiyér. Tarár alem ókkole yíanoré zane hála no zane no zani. Tará zetodin Pakistánor hañsé maf saiyóre, Allar hañsé towa goríyoré guná maf no goré, etodin Bangladecór faf no sáribo. Etodin Bangladecór faf no sáribo. Bangladec boniyoré añára zedún zulum háilam, Bangladec no bointo buli añára Ruáingainore Moge eddúr cúzuk no faito. Bangladec zodi Pakistanor átot tákito, añára Rohingya gine yó zulum no háitam. Kiyólla Pakistanor cóktire de asé de, Moge dhoraito, Borma koume dhoraito. Musolmanor cókti ekkeda boro, boro ekkeda cókti óito. Te híanore báñgi de, Cék Mujibe. Indiya de asé de, Cék Mujibor dhemakore uwac goróne, Bangladecor manúic beggúnor dhemakore uwac gorí félaiye. Te hítara orazukota iín de asé de homaito óito fare, decor mazé honó búmikompo tumikompo óiyore, dec iánor mazé boro dóronor luksan óit fare. Ar zodi se musolman dec ói baade musolmanolla bafe de héndilla hókumot óito óile, añára amire motoror mazé ítara gereftar gorí no faitto. Kiyólla añárattú de asé de asolor mazé Bangladecor mazé ebbare elac goittó aile de, dhákor dec, zettór mazé añára dhákor dec, añárattú honó ekkeda duniyabi honó kanuni de asé de honó information nai de Bangladece zane. Añára honó mikká zaite Bangladecor fot ador dóriyore baade passport loiyore héen gorí aforé, kiyólla añárare oboido banai félaiye. Bormar hókumote añárare oboido banai félaiye. Te zodi se Bangladecor hókumot musolmanolla bafito buli, añárar amire motorom elac goittó aileyó, passport sára zodi elac goittó aileyó, íbare gereftar no gora foitto. Kiyólla añárar hálotore 75 bosór mula hítara zane de, etolla hítarar muúntu, hítarar uçánor mazé. Añára hodún musolman hondilla hoctho faidde. E hoctho híanottú bair óibolla buli añára uggúa manúic etodin baade Allaye niyamot diyé de añárare. Allar muúmin banaiyóre. Uggúa de asé de Ruáingga inore basaibálla ham goré de manúic íbare ítarattú gereftar gorón yián, taralla bicí oinnai óiye. Kiyólla tará musolman dec ói baade, añárar hálot beggín zani baade, tará kiyólla gereftar gorí faijjé de, ó biyaram uán. Ziyán Cék Mujibe fura Bangalire de asé de mogosore uwac gorí diba lage, Bangali híanottú firi ai no farer kiyólla, ulama ókkole daitto falon no gorer. Ulama ókkole daitto falon no gorer. Hían zodi tuáñra ehón Kuranore zodi discussing goró de, Kuranore gobecona goró de, tuáñrare Kurane foittek ekkán oboido diyan rai dibo. Musolman decóttu ekkán hoijja goríyore ekkán dec siri ói giyói de yián, foittek ekkán tuáñra Kuranottú de asé de, Kuranottú de asé de, tuáñra discussing goró de, Kuranottú de gobecona goró de, tuáñra zuddó óiba oboido diyan tuáñrare Kurane de asé de rai dibo. Musolman dec óile musolmanolla bafi zaibo de. Añára musolmanor bútore musolmanolla musolmanor bafi no fari, ói zai de ki, musolmanor bútore endilla endilla hodún hókumotor zimmadar ókkol ai zagói, zeén niki nizor decólla no bafe, nizor decór pablikolla no bafe, no bafe, híbar kurisilla híba bafe, híbar hókumotolla híba bafe, híbar feçolla híba bafe, híbar tejarotolla híba bafe. Baade kiyamotor maçor mazé keyóibo de, yáni fura dada ítara gobecona no gore, bafa sinta no gore, discussing no gore, ek fura da fikir no gore. De hétolla buli musolmanor uore aijja biyaram iín. Hás gorí Bangladecor ulama ókkole yíanor daitto falon no gorer. Yián honikor dil hóraf óibolla no, tor kiyamotor maçor mazé beggún basi faribálla hoóidde añí uggúa Kuranor sáttoro hísabe Kuranore de asé de discussing goillé, Kuranore de gobecona goródde óile, baba sinta goródde óile, Kurane hondilla rai de só. Hók hotá iínore de asé de gubor no raibálla hoiyé Allaye. Gubor rakíle ítar uore laánot buli hoiyé. Ei Bangladecor mazé dinottú din Tarek Ziya decót tái no farer, biccác gorí no farer. Íba nize de asé de Facebookor mazé de asé de status der de ki, añí decót aiyón, yián añár niyom, añí eka de asé de niyontronor bútore no. Yián hon mane ki? Decór nirafottar obab. Hodún maincé de asé de íbare furaibálla sar. Te tuáñra dec sádin goijjó buli hoó, tuáñra neta ókkol furaibálla hálla só. Dec sádin goijjó hoódde no ni. Sádin decór mazé hóraf mari félo, gom mari félo, iín ki? Iín honnán biyaram? Indiyaye tuáñrare ziyán niki wac gorí félaiye, biyaram yián táki giyói. Indiyaye ziyán wac goijjé Bangladecór maincóre, yián biyaram táki giyói. E Indiyar wacor zoriya Musolmanore wac gorónor zoriya aijja maicím añárattú há forer, añárar bútore dalal boni giyói. Ze biyaramma Pakistan amol táite honó ottór mazé tabbe no accíl. Añárar bura burittú fúinni hondilla ador muhábbot accíl. Pakistanottú dec síri óiyore baade añárar ediyó giya boni giyói. Tabbe boni giyói. Zalem boni giyói. Manúic Mog Bormar dalali gorá cúru goijjé. Bangladecor ine de asé de Indiyar dalali gorá cúru goijjé. Arkanot asé de musolman ine Mog Bormar dalali gorá cúru goijjé. Baade ala musolman dóula ókkole kessú Amerikar dalali goré, kessú de asé de Raciyar dalali goré, kessú Cinar dalali goré. Allar dalali kiyé no goré? Allar dalali maá cókticali no, duniyar dalali maá cókticali. Kiyé ATM banaibálla dalali goré, kiyé de asé felastik buma banaibálla dalali goré, kiyé tejarot goríbálla dalali goré. Allar loi aró dalali no goré.